Bogajan a MLA Dr. Numol Mumina Kihai alangli kaningji alam lakai ining duk pik chenam alangli lapuson kaningje alangli inut MLA chok lapukali alangli Assam Legislative Assembly long ta inut Deputy Speaker alangli lapuson Karbiang long lapen di Mahasau arat aphan lang lot pen kaningje Article 244A kache hangke lake ilitum iphi ke chirui lo Article 244A ke lake ke lost hulu pusi ilitum aphan alangli nanglang plot pen kaningje alangli ilitum aphan lapo ansi nanglang plot lo alangli klema ling seta ningjia ling seta Karbiang long lapen di Mahasau radatum hang ta vi thek the pusi alangli ilitum aphan nanglang plot lo Article 244A mate autonomous state ajoy nesi ilitum karbiatum ongdung atum ahem arit nahok lo lapen lakhaun akarbiatum thi janglo ongdung atum pahimilo ongdung atum pajang relo labangso Article 244A mate autonomous state amen penajok ilitum ningkan plikep suse jisong edlo Karbiatum helekiot asong sita nangklang ulo UPDS aprang KNV UPDS KLNLLF lapen KPLT ta parut thompli lapen lason thak si UPLA PDC ke lason thak si prekjam helekiot asong Karbiang long lapen di Mahasau nang dulo lakadu kave asong keselampen kacesong labangso kacesong penajok vipikibu apran ke dam lake Article 244A mate autonomous state kipachunji kipalongji Article 244A India ahong bidhan along India constitution along ilituma farman nang ketok piang halabangso ka implement ji aphansi kacesong ajoyne ongdung akarbi atum aprandam lo tangte ilitum labangso Article 244A aphan ajoy nesi lapo an ilitum ehemerit kanahok pran ke dam le ko PC Article 244A jong sikache hanglo pulo tangte ke lost hulo pu Dr. Numul Mumin alangli kaning je lake ajat takali ilitum aphan nanglang plot la nanglang rob khang jang penaposi alangli lason kaning je lasi Article 244A along ke Gopinia Medical College ave tang ho Gopinia B.Ed College ave tang ho University ave tang ho puke Karbia tuma phan lu pik thang ta chini ne Karbiang long rat la pen di Mahasau rat tu lu pik thang ta chini ne pusi alangli ini tuma phan nang mathak kok ason nang lang plot sida da la posi ili tum kadok ove sita ningdu pik alam pinya son alangli la bongson alam Karbiang long la pen di Mahasau rat aphan kaning jege lasi ithelam tudam meme je BJP a party atuk lapen ajahak organizer na tumsita me Article 244A ke nang nilo akama velo pu hala numol momi nang ningje pidet apita du clip thek du clip undet abangke mang humime lapen ining duk meme Karbiang long komane a party tumjong si kopine pena alam ithebak ledet pulutangte ame phiki kaiji pirtheji pu organization na tumpini hala tumta state aphan autonomous state aphan sikachi songlo pusiki pu Article 244A aphan sikachi songlo pusika ning je hala tumta ha Delhi jantar mantar bitheta dundun seta non Article 244A bangke akama velu alia vela ke loslo puning je derapi hala haya song tumpini arni ansitami anu kang thong lapet ameka ve chikrong tet abangke mang humime ancho takali BJP along BJP a chief je Karbiang long a chief tuliram rong hang
la thang bak be mai meeting along lam ning je po hemprek kelong je phaning sipe dunang ji ile tum sipe lo te hemprek long po hemprek along je party pusalang li kai ke setame along along a meeting long setame alang li kai setame ade ang chun si hemprek alam ke do setan non BJP ake hoy Dr. Numol Momin alang li hopen je article 244 ege akama velo la ke loss lo pu ni che det a pisita alang li abang ta lam thei si sitame alang li labang sobot hak ningki duk ningi oi chi paklang kle lapen BJP a songotum alang li phan thang sitame akang sayawe mate action en thek manghume me alam ke damtang Himonto Biswa Sarma phan Congress Youth Congress atum kumani bong ipum wardun garilong wardun de garilong bong si ke wardun a joini karbiang long ke do an a BJP ha MP MLA CM MEC ke do anta kachi songalong nang sun pak along tum protest dam set armu chejeng set seta pini karbiang long karbiang rat atum avi aphik kibu I labangso article 244A numol momin Dr. Numol momin abang pajut lut abang ke alang litum ka dog besitami do joy hack in sam jin hack alang litum hojo det hack pa bang ke mang humi mi khang jang asi a hok alam lo BJP a parti atum karbi arat karbi anglong arat lepen dia mahasiswa arat atum aphan hemprek mati article 244A kai ke amat mai meeting along alang litum kaning je laki ke pacu bai ilitum kado ko wita chini dak sigime alang litum ahok ahak aninga klong pen hemprek aphan ki hang jibu kabe muthela tum election kachi pahai verji aphan si latum kai ke setame article 244A lapen otomatis state ke alang latum resim cgn asi nona pora sona hot ki ongdung organization atum lapen BJP parti tum setame numol momin aphan lam ei sita ke voi hai hedera bangke ning duglo numol momin aphan son action ken hai hedera bangke ning duk pikhang janglo hamai no bong ipum ke war chot Himonto Biswa Sarma phan ke war chot ke do an karbi ang long arat a BJP atum nang sun pak si che song hai hala muhila morcha pa tum mokha sitami nang sun pak si che song hai seta pini karbi ang long la pe di mahasau akar I autonomous state numol momina bang pajut lut alam kaning je ahut alang litum du clip hack du joy clip hack alang litum ching om thip hack aning chepang sam det un hack amangke mang humeme ning duk pik la si BJP parti jasemet numol momina phanso dak pen pinrem lo alang li kewang jilang arni sitame alang li phan kadok awera sitame chini nangi alang li son son phan vut kipi lake karbiang long lapen di mahasiswa rat atum phan kipi virja phan si vut kipi lupu kadok weta mat thanangi alang li phana son son ke pahai ke nahok piklo ilitum karbia khai lapen inglong a khe tum karbiang long di mahasiswa rat atum nahok pik asalang li phana son vut pipe det khang jang si alang li phan parem det si mo sita alang li phan jakong pelong le dening ason ke hing no chok che constitution birudhe ke dam ilitum tribal atum inglong khai tum ben karbiang longa di masa rat akar I along ahutur na nga si planga bang aphan ke mota ilitum jakong pipedat nangi kadok besita me labang sobuthak matha pang ching si matha pe menangi pusinang litum kadok be tum aphan setame ninga klong ben chuni rina